Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Снежана Тимофеева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӑрачкавсене ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ тахҫанах пӑшӑрхантарать. Кӑҫал хута каякан ҫӗнӗ станци ҫивӗч ыйтӑва татса памаллах. Уй-хир ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗрет. Елчӗксем вара ҫӗрулми кӑларма та пуҫланӑ. Шупашкарти Китай стени текен ҫуртра хӗрлӗ автан алхаснӑ. Пӗр хваттерте икӗ уйӑхра икӗ хутчен пушар тухнӑ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче шыв тасатакан тытӑм Хӗрлӗ Чутайри футбол уйӗ. Ҫак районсенче тӑвакан пӗлтерӗшлӗ объектсене паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Пӑрачкав районӗнче пурӑнакансене ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ тахҫанах пӑшӑрхантарнӑ. Ӗҫлекен тытӑм ҫулсем иртнӗ май кивелсе ҫитнӗ. Ҫавна май хальхи йышши ҫӗнӗ тасату сооруженине тӑвас ыйту ҫивӗчленсе пынӑ. Станцие тума тӗрлӗ шайри бюджетран 222 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ тытӑмӑн талӑкри хӑвачӗ 750 кубла метрпа танлашмалла. Проектпа смета докуменчӗсене тепӗр хут пӑхса тухмалла пулнӑран ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Ҫак ыйтусем чӑн малтанах пирӗн эпир хамӑр Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе шывпа тивӗҫтерес тата шыва ӗнтӗ тасатса кайран экологине пӑсас мар тесе йӗркелес ӗҫе пӗр майпа туни пирки, ҫак ӗҫе пӗр институт урлӑ тӑвасси пирки ятарлӑ концепцине ҫирӗплетни пирки пулса тухрӗ. Ҫакнашкал кӑлтӑксем ан пулччӑр тесен малашне тасату сооруженийӗсене пӗр йышши проектсене тӗпе хурса тӑвассине каларӗ Олег Николаев. Пӑрачкаври тасату тытӑмне вара подряд организацийӗ малтан палӑртнӑ пекех раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗччен туса пӗтерме шантарать. Хӗрлӗ Чутайри Хастар спорт комплексӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ футбол уйне халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатмалли хушма мерӑсем ҫинчен калакан йышӑнупа пурнӑҫа кӗртнӗ. Искусствӑллӑ сийлӗ футбол уйӗсӗр пуҫне чупмалли 400 метрлӑ ҫулсем те пур кунта. Малашне ачасем те, аслисем те футболла выляма, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Район, республика шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те майсем пур халӗ чутайсен. Пӗтӗмпе республикипе ҫакнашкал 10 футбол уйӗ тумалла. Вӗсене пурне те ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелле терӗ Олег Николаев пухӑннисене стадион уҫӑлнӑ ятпа саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре кӑҫал 11 наци проектне кӗрекен 46 программӑна пурнӑҫлама 16 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне палӑртнин 32 процентне усӑ курнӑ. Хӑш-пӗр регион проекчӗсенче вара йывӑрлӑхсем пур. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратеги аталанӑвӗн тата ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Кӑҫал республикӑра пурӑнма юрӑхсӑр икӗ ҫуртран 70 ҫынна хӑтлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 40 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен пуҫласа Ҫӗмӗрлере нумай хваттерлӗ ҫурт тума тытӑннӑ. Раштав уйӑхӗн 10-мӗшӗччен ӑна хута ямалла. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ регион проекчӗпе килӗшӳллӗн 34 общество вырӑнне юсаса ҫӗнетме планланӑ. Улатӑрпа Канаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче юсав ӗҫӗсене Раҫҫейри тавралӑха хӑтлӑх кӗртес программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула хутлӑхӗ проектпа пуҫарнӑ объектсенчи хӑш-пӗр ӗҫсем графикран юлса пыраҫҫӗ. Ку ӗҫлекен ҫынсен йышӗ, техника шучӗ те кирлинчен сахалрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май ӗҫсен хӑвӑртлӑхӗ те тивӗҫтермест. Регионта наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине ҫутатакан ятарлӑ портал ӗҫлет. Анчах та унти хыпара тӑтӑшах ҫӗнетсе тӑманни паллӑ пулнӑ. Ҫавна май ку енӗпе тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре паян нумай вырӑнта ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченне чӑрмав кӳме пултарать. Хальлӗхе вара республикӑра 69 000 гектар ҫинче тӗш тырӑ ҫапнӑ. Канаш, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче ку кӑтарту 5 000 гектартан та иртет. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Чӑваш Енре 150 000 тонна ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Ытларах пайӗ тулӑ. Кӑҫал тухӑҫ пит савӑнтармасть, гектартан вӑтамран 21 центнер тухса пырать. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту 36-па танлашать. Ҫӗмӗрлесен тухӑҫӗ тата пӗчӗкрех, вӑтам кӑтарту 14 центнер ҫеҫ. Елчӗксем ҫӗрулми те кӑлараҫҫӗ. Ир пулакан иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе пӗр гектар ҫинче 22 тонна пухса илнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Ене хушма 41 миллион тенкӗ укҫа килнӗ. Ҫак нухрата ял территорисене комплекслӑ аталантарма яраҫҫӗ. Тӗрев укҫин пӗр пайӗпе автобус туянӗҫ. Патӑрьел районӗнчи «Паттӑр» комплексри ача-пӑча спорт шкулӗ тата Пӑрачкаври культура керменӗ валли. Ҫавӑн пекех федераци укҫипе Вӑрмар тата Канаш районӗсенчи ялсенчи культура ҫурчӗсене тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Пулӑшу укҫипе Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче газ ыйтӑвне татса парӗҫ. Ултӑ проектпа та ҫывӑх вӑхӑтра хаклашу иртмелле. Ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫлениччен пурнӑҫламалла. Патшалӑхӑн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ тӑтӑшах тӗрӗслев рейчӗсем ирттерет. Ҫитес уйӑхра вӗсем ҫак йӗркепе пулӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Чӑваш Енре автобуссене тӗплӗн тӗрӗслӗҫ. 13-мӗшӗнче ҫуран ҫӳрекенсен ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнӗсем патӗнче хурал терӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче автошкулсен вӗрентӳ техникине тимлӗх уйӑрӗҫ. 20-мӗшӗнче хӑрушсӑрлӑх пиҫҫиххине ҫыхнипе ҫыхманнине тишкерӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн йӑлана кӗнӗ йӗркепе ачасене автомашинӑра мӗнле майпа илсе ҫӳренине тӗрӗслӗҫ инспекторсем. Ятарлӑ ларкӑчсем пуррипе ҫуккине, ачасене хӑрушсӑрлӑх пиҫҫиххипе ҫаклатнине тимлӗх уйӑрӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсене хваттерте пӗр-пӗччен хӑварма хӑрушӑ. Ҫакӑ инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Паян Шупашкарти пӗр хваттерте пушар тухнӑ. Сӗтел-пукан ҫунма пуҫланӑ. Халӗ эпир Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнчи 77-мӗш ҫурт умӗнче. Халӑхра ӑна Китай стени тесе калаҫҫӗ. Паян, шел пулин те, Николаевсен ҫемйинче 7-мӗш хутра пушар тухнӑ. 10 тӑваткал метр лаптӑк ҫуннӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх пушар ҫинчен вӗсен кӳрши 8-мӗш хутри Лидия пӗлтернӗ. Пушарнӑйсем васкавлӑ килсе вут-ҫулӑма сӳнтернӗ. Хальлӗхе тӗрлӗ ведомство службин ҫыннисем сӑлтавне уҫӑмлатаҫҫӗ. 8 часов 53 минуты служба... Виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер ҫунни ҫинчен пушар службине 8 сехет те 53 минутра пӗлтернӗ. Ӑна сӳнтерме васкавлӑ 6 единица пушар техники тухнӑ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешме 30 минут кирлӗ пулнӑ. Хваттер хуҫисен 30 ҫулхи хӗрӗ пулнӑ, ӑна сӗрӗм тивнӗ. Васкавлӑ больницӑна ӑсатнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пынӑ ҫӗре пушар машинисем кайнӑччӗ. Сывлӑшра сӑмсана ҫуракан сӗрӗм шӑрши. 7-мӗш хута хӑпартӑмӑр. Унта чӑнах та алӑка касса кӗнӗ йӗрсем. Коридорта та арӑш-пирӗш выртакан хӑма татӑкӗсем. Кантӑксем яри уҫӑ. Не надо ничего здесь снимать. Тушра ҫӑвӑнтӑм та-ха. Унтан тухрӑм эпӗ улттӑ ҫурура. Улттӑ ҫурура тухрӑм та мана йӑмӑк айта чай ӗҫтереп те кухньӑна илсе карӗ. Вот уже ун чухне тӗтӗм тухать. Эп халь кӑшкӑрса ятӑм. Унтан вӑл тӳрех йӑмӑкне 7-мӗш хута анма ыйтнӑ. Лешӗ тепӗр кӳршине шаккаса уҫтарнӑ та вара вӑл пушарнӑйсене чӗнтернӗ. Хваттерте хӗрачи ӑс-тӑн енчен хавшакрах тесе калаҫҫӗ ку ҫуртра пурӑнакансем. Николаевсен ҫемйи питӗ йӗркеллӗ. Эрех тавраш ӗҫмеҫҫӗ, питӗ тирпейлӗ ҫынсем теҫҫӗ. Анчах та пӗр хваттерте тӑтӑшах вут-ҫулӑм алхасни ҫӑлавҫӑсене чӑннипех те пӑшӑрхантарать. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче те кунта хӗрлӗ автан ташланӑ иккен. Халӗ полици ӗҫченӗсем вырӑнта ӗҫлеҫҫӗ. Ытти служба ӗҫченӗсем те ку пӑтӑрмаха тӗпчеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирусран ревакцинаци тума пуҫланӑ. Усал чире чӑтса ирттернӗренпе ҫур ҫул иртнӗ е ковидран хӳтӗлекен прививка тунӑранпа 6 уйӑх ҫитнӗ пулсан ҫынсене больницӑна килсе тепӗр хутчен сыхлӑх эмелӗ яма сӗнеҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра прививка тутармалли 56 пункт ӗҫлет. Унсӑр пуҫне 14 мобильлӗ пункт суту-илӳ центрӗсенче, пасарсенче, халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти лапамсенче вырнаҫнӑ. Кулленех 58 мобильлӗ бригада предприятисене, ял тӑрӑхӗсене тухса ҫӳресе вакцинаци тӑвать. Чӑваш Енре ҫынсене 4 тӗрлӗ сыхлӑх эмелӗ яраҫҫӗ. Спутник Ви, Эпивак Корона, Ковивак тата ҫӗнӗ вакцина Спутник Лайт. Ӑна ҫак кунсенче 4,5 ҫурӑ ытларах ҫынна тутармалӑх илсе килнӗ. Вӑл Спутник Ви вакцинӑн ҫӑмӑллатнӑ форми. Ӑна иккӗ мар, пӗр хутчен кӑна тӑваҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли йӗркесене, паллах, пурин те пӑхӑнмалла. Халӑх ҫӳрекен вырӑнсенче сахалрах пулма тӑрӑшмалла. Хӳтӗлев маскипе усӑ курмалла, алла тӑтӑшах ятарлӑ шӗвекпе тасатмалла. Ҫапах та вакцинаци чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ меслет пулнине асра тытмалла. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.